Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 25, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl cu CNA CDF Hualngo pawl in mipi an kai ih nasa tukin an hrem. CNA pawl in Ngaphaipi khuami pawl pawṭa an suai ih fangfai an phurter. New Chinland Congress Party cun Chin ramkulh zate ah hrilawknak zuam dingin hmin an pe. Minchian peng ah ralhrang pali an thi ih meithal zun khat an lo ngah. Phakan ah ralhrang in zanṭim lai ah ralthuampi an kap ih mipi menmen mi pali an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. CNA CDF Hualngo pawl in mipi an kai ih nasa tukin an hrem. Chin ramkulh Falam peng sung um mipi pawl cu Chinland Council ralkap CNA CDF Hualngo pawl in dik lo zetin an kai ih an hrem rero, tiah thuhla theitu in a sim. September ni 15 ah khan Falam peng Ticirh khuami pahnih cu CNO, CNDF pawl ih ralthuam nan thuhsak an ti ih CDF Hualngo pawl in dik lo tukin an kai, nasa tukin an hrem. Cuvek thotho in September ni 18 khalah Tilum khuami pakhat khal dik lo tukin an kai ih nasa tukin an hrem ve. Cuhleiah Kiangrawn khuami pawl khal ar an thahter ih zanriah an doter. September ni 24 khalah Leilet khuami pakhat khal CNA pawl in rinhlel in an kai. CNO, CNDF pawl in Leilet khua an suahsan hnu ihsin CNA pawl in khuasung inn pawl duhtawkin an coklet ih sui, tangka le thilman kung pawl an la. An vok ar pawl khal duhtawkin an thahsak men. Khualai hlum mino pawl khal CNO lamṭang nan si an ti ih dik lo tukin an kai. An vok an vel, an hrem rero ruangah mino pawl khal khua an hlum ngam nawn lo. September ni 19 ni ah Hmawngkawn pa tla an kai an ti. A ke ah vei 200 an vuak. Muka in an tuam ih mawṭaw in an phur hlo. A sungkua cu an ṭap rero. An thusuhmi cu CNDF pawl in an meithal khui ah ha an thuh ti si. CNA CDF Hualngo pawl hin an mi kaihmi pawl cu na tukin an hrem, tiah thuhla theitu in a sim. CNA pawl in Ngaphaipi khuami pawl pawṭa an suai ih fangfai an phurter. Chin ramkulh thlanglam Ngaphaipi khuami pawl cu CNA le an ṭuanpi pawl in September ni 23 ah pawṭa an suai ih an ei in ding fangfai pawl an phurter, tiah khuami pawl simmi sirhsan in Myanmar Infodex in a tarlang. Ngaphaipi khua ih umhmun khuar CNA le an ṭuanpi pawl cun fangfai ei ding an nei nawn lo ih India lam ihsin fangfai dip 60 an cah. Ngaphaipi le Lungcuite karlak Bopi tlang ah an sek khawl ih khuami pawl ko in pawṭa an phurter. Ngaphaipi khuathar vang luh zawng ton hmaisa bik ih um Mara Baptist Pastor Thangzalai inn ah an ret. Kum 18 kim hrih lo CNA ralkap nauhak pahnih an kilter. CNA pawl cun pawṭa an phurtermi pawl cu pastor inn an thlen veten kiangkap khui hman zo lo dingah le Ngaphaipi khua ah a thukten an tlunter hngal, tiah Myanmar Infodex cun a tarlang. New Chinland Congress Party cun Chin ramkulh zate ah hrilawknak zuam dingin hmin an pe. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang commission ih tuah tummi rampi hrilawknak ah New Chinland Congress Party cun Chin ramkulh zate ah hmun lawng um loin hrilawknak zuam dingah commission zungkhuai pawl ah palai cazin pawl an kuat zo, tiah party chairman in a sim. Hrilawknak tuah thei lo dingmi pengpi pali ahcun hmin pek a ngah lo. Peng dang hmuahhmuah ahcun hmin kan pe thluh zo. Chin ramkulh zate ah hmun lawng a um lo ding, tiah NCC party chairman U Su Htet cun Chin World Media a sim. Hi thu thawn pehpar in party lam cun thusuah kan tuah hrih lo ding. UEC lam in October ni 4 tiang cekfelnak an nei lai ding. Cumi an ṭheh hnu lawngah thusuah tuah kan tum, tiah U Su Htet cun a sim. Chin ramkulh ah Matupi, Mindat, Kanpetlet le Paletwa pawl ahcun hrilawknak an tuah lo ding ih Hakha, Thantlang, Falam, Tidim le Tonzang peng pawl lawngah hrilawknak an tuah ding. Chin ramkulh zaten Pyithu Hluttaw hrangah hmun panga, Amyotha Hluttaw hrangah FPTP in hmun thum, PR in hmun ruk, ramkulh Hluttaw hrangah FPTP in hmun nga le PR in hmun kua pawl ah hrilawknak an tuah ding a si. Zomi National Party ve thung cun kan beiseinak hmun hrang lawngah palai cazin kan pe. Himi pengpi pawl hrangah cun palai cazin kan pe thluh ko. Ṭuanvo neitu commission zungkhuai pawl khal in cazin an rak pom zo. Palai um ding zat le an hmin pawl cu October ni 4 hnu lawngah thusuah tuah kan tum, tiah ZNP party ih ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang commission in tuikum ih an tuah tummi rampi hrilawknak ah ram pumhuap in party paruk, Ramṭhen asilole ramkulh sungah party 51 le bulpak palai pawl telin Hluttaw palai 4963 in hmin an pe zo, tiah ralhrang hnuai ih UEC cun September ni 23 ah thu an than. UEC ih party cazin vek asile Cian Khai Yi party ihsin palai 1018 an si ih palai tam bik an si. Dayinta Silung Ngingut Yi party ihsin 694, Pitu Sisawng party ihsin 672, Myanmar Naingan Ṭawngtu le Tama Phuanpiu Tute Yi party ihsin 428, Sianhne Dayinta Mya Democratic Party Ciaphiu party ihsin 584, Pitu party ihsin 512, ramkulh asilole ramṭhen pakhat sungih a zuamtu ding ramkhel party 51 ihsin 960 le bulpak ihsin 95 an si. Palai pawl ih hmin cazin peknak cu September ni 23 ihsin October ni 4 tiang hmin pek a si ding ih commission zungkhuai pawl in cekfelnak an nei ding, tiah UEC cun an thusuahmi sungah an tarlang. Minchian peng ah ralhrang pali an thi ih meithal zun khat an lo ngah. Manli ramṭhen Minchian peng Taluk khuapi ihsin motorcycle thawn hmunram thlingthlai vak Kawl ralhrang le Biusawṭhi pawl an rak kap ih minung pali an thih tlunah meithal zun khat an lo ngah, tiah ṭuanvo neitu in a sim. September ni 22 zinglam nazi 6 le minit 50 hrawngah khan Minchian peng Taluk khuapi ihsin a ningkhua lamah motorcycle thawn ra feh Kawl ralhrang le Biusawṭhi pawl cu mipi ralkap ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Hi do-awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin ralkap pahnih le Biusawṭhi pahnih an thi ih Kawl ralhrang kut sung ihsin G3 meithal zun khat le cerek 45 an lo ngah. Do-awknak suah lai ah Kapasa 20 ihsin ralbawi pakhat hliam a tuar ih Taluk khuapi le Minchian khuapi ihsin raldo bawmtu ding 120 rual lai an then bet ruangah nasa tukin an kap ciamco bet. Hi ṭum ah tualsung hriamkai lam ihsin paralṭha pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve, tiah an sim. Taluk khuapi ihsin a ningkhua lamah Kawl ralhrang le Biusawṭhi cawrawi minung 10 an ra ih lamzin ah kan rak kap. Do-awknak suah lai ah Taluk khuapi ihsin minung 20 hrawng an ra ih Minchian khuapi ihsi khalin minung 100 hrawng an thleng bet. Kan do-awk lai video zuktu in kan paralṭha mithi ruang a va dir ih video kan la man lo. Kan pawlkom pakhat lawng in kan rak domi a si. Minchian peng sungih Kawl ralhrang le an kem pawl khal kan do pe vivo ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Phakan ah ralhrang in zanṭim lai ah ralthuampi an kap ih mipi menmen mi pali an thi. Kachin ramkulh Phakan peng ah ralhrang in tini zan zanṭim lai ah ralthuampi an kap hrim ih mipi menmen mi pali an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. September ni 23 zan nazi 12 luan hrawng ihsin Kawl ralhrang umnak Phakan Biuha kung ihsin hriamhreipi an rak kap. Bom puak ah Mana hmaw ih um mipi menmen mi pali an thi ih hriamhma ngah mi pakhat a um. Zanṭim laifang a si ih ihtha thawt laifang a si. Bom tlaknak hmun ah mi pali an thi hngal ih mi pakhat in hriamhma a ngah. Ngaihtuah um zet a si. Kawl ralhrang pawl hin mipi pawl bat hrim in hriamhreipi kah an hmang tuk, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Ralkap Kawngsil le KIA ṭangrual pawl nasa tein an kah awknak Phakan peng ah hin ralkap kawngsil ih ralthuampi kahnak, drone bom thlaknak le vanzam bom thlaknak pawl ruangah mawhsualnak nei lo mipi menmen mithi an um ringring. Ralkap 1000 lenglo ummi hmunram nawl ralhrang pawl Phakan an luh ngah hnu ihsin KIA ṭangrual pawl thawn an kap aw ringring. Hmunram nawl ralhrang pawl hi Phakan Biuha kung, Lungkhin Meichiat Cet Zung, Mawanli, Mawanci, Ahmaipung, Ṭawngpiu, Siakharaw, Mawṭha, Sancuai le Yuma khua ti pawl ah ṭanhmun khuar in an um. Tulaifang kan boruak umdan vek asile ralkap kawngsil ih ralthuampi le hmunram nawl ralhrang pawl kan fimkhur tuk a ṭul, tiah KIA thuphuangtu Colonel Nobu in ralrinnak pe. Ralkap kawngsil hin mipi pawl bat hrim in drone le ralthuampi kah an hmang tuk, tiah Kachin milai covo pawl kom in thu an suah. Kan dung naite khalah Kawl ralhrang in Phakan peng ah drone le ralthuampi an kap hrim ih mipi menmen thi le hliamtuar an um. September ni 22 ah khan Phakan peng Phaping khua ih umhmun khuar Kawl ralhrang pawl in hriamhreipi an kap hrim ih pa fahnihte an thi. September ni 20 khalah Saiṭawng lamah hriamhreipi an kap hrim ih nunau pakhat in hriamhma a ngah. Phakan ram control tumtu Kawl ralhrang pawl cu KIA ṭangrual pawl in an rak do ringring ruangah Kawl ralhrang pawl in mipi umnak hmuibat in raldonak an tuah. Mipi menmen an kai ih tuksumza in an that, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.